For di momento ku e gobierno nobo a start nos a sinta ku ya e tin nos tin e parti ku nan mester ta informa di kiko ta going on pa loke ta e parti di adikshon i salud mental i den e kuadro di esei a propone pa minister por a lop mee ku e grupo di Bemoeizorg unda ku e lo por a haya un miho bista di e trabounan ku ta wordo hasi, kiko falta i kon mester versterk e team aki. Ta diferente tipo di adikto tin. Kategoria di adikto ku kada un di nan bo tin ku trata na un otro manera. Si nos kohe e grupo ku mi a mira ku ta e grupo ku ta króniko ku a pèrdè kontakto ku henter nan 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 bienestar sosial, nan a pèrdè kontakto. E grupo ei ta e grupo ku bo tin ku mira ku e mester di yudansa, anto esei ta e grupo ku mi ta bisa ku bo tin ku pensa di interná nan obligatorio bou di kuratela. Ya, so e ta e grupo ei. Anto e grupo ei, manera mi ta bisa, e no ta grandi, mi ta kere e por ta 20 persona, e por ta ménos tambe. Anto esei ta e grupo ku ta hasi mas impakto ku tur hende ta ta konsentrá nan mas riba dje, pasobra dikon? Pasobra e ta hasi molèster. Anto e grupo aki, manera mi ta bisa, ta e grupo króniko ku droga a tuma kontròl kompletamente riba nan pensamentu i nan boluntat. I basikamente nan no ta pensa. Nan no por pensa mas. E úniko kos ku nan ta, úniko ku nan ta pensa, uso di droga i hòsel. Pasobra nan tin ku biba, nan tin ku traha plaka. Anto esei ta pa nan por paga nan uso di nan droga. Anto ta nan ta e grupo aki ku ta hasi hopi molèster. Anto ta p'esei mi ta bisa ku un di e kosnan ku mester bira importante ta redusí molèster visual den sentro di suidat. Pasobra bo no ta bai stòp e grupo aki di usa droga. Mi ta gradisí minister pa a loop mee pasobra pa e komprondé e situashon. E situashon ta hopi mas grave ku e ta pensa. Por ehèmpel, nos a bai lokalidatnan ku e mes nunka ta ta sa ku tin kliente ta drumi bou di un brùg. Hopi hende na Aruba no sa mes ku tin kliente ta drumi bou di brùg. Dus ora el a wak eseinan el a el a el a keda hopi impreshoná i ta duna un señal tambe di kon grave e koki ta. Dus mi ta spera bèrdat ku esaki por habri wowo, no di minister so pero di parlamento tambe. So eindelijk ta parlamento Ta esun ku tin ku traha lei. I mi ta spera ku nos por kambia leinan, leinan manera lei di onderstand. Nos a yegi papia den pasado about kon un adikto ambulante ta wòrdu motivá pa bai inloophuis serka nos, pero ora e kier bai rehabilitá na Sentro Colorado su onderstand ta wòrdu pará. Pero ora bo para un onderstand di un adicto ambulante, e tin un cas pa paga, coriente pa paga, awa pa paga, cu debenan chikito cu e mester paga. Dus nos tin un lista di clientenan na inloophuis cu kier rehabilita, pero pasobra ta bay perde su onderstand, e no ta bin Centro Colorado. Leynan asina ta anticua. Bo nos tin cu bay cambia nan. Dus mi ta spera cu berdad, di berdad nos por wak cambio y eindelijk bay papia di berdad riba e budget financiero. Adiccion no ta algo barata, e ta tuma tempo y Stichting Hunto Seis aña pasá a kuminsá komo fundashon chikitu purbando di trese speransa na komunidat di Aruba i na gobièrnu. Nos a primintí ku nos ta bai mustra ku nos por kumpli. Seis aña pasa, nos a krese, nos a traha tres infrastruktura, nos tin e struktura di komienso, manera mi kolega Marcelino a bisa, di bemoeizorg, ambulante zorg, intramurale zorg i nazorg ku nos ta bai amplia otro otro aña. E ta e promé fundashon den Karibe ku ta bai tin tur kos bou di un dak. Aruba a papia añasnan di versnippering, Stichting Hunto bin mustra ku nos por traha ku otro, pone tur kos bou di un dak ku fondonan minimal. Ami ta haña ku nos a kumpli i a bira tempu pa gobièrnu, parlamento, kumpli di nan banda na nos.